O, sabi ko, Kuya Ethan, dun ka para ano, watch ka ni Johan. Dali. Dali, para watch ka ni Johan, para hindi siya mag-cry. Ay, nag-play Kuya Ethan para entertain si Johan. Oh, ayan oh, pinapanood ka niya oh. Pinapanood ka niya oh. Oh, ay. Oh, wag mo lang babato dito para hindi makatamaan si Johan. Ay. Very good di Kuya Ethan. Very good ah. Ay, wag gaganyan, matatamaan mo si Johan. Wow. Tinan mo, winawatch ka niya oh. Doon lang. Baka kasi matamaan mo siya. Sabi ka nak, Johan. Sabi mo dali. Johan. Nahulog. Pinasuot sa'yo ni daddy mong pants yung maluwang. Nak, sabi mo, Johan. Kapag laki mo, play tayo. Dahan-dahan, masubsob ka dyan. Hurts yan. Sige. O, tingnan mo siya, oh. You talk to Johan. Ethan, talk to Johan, dali. Tingnan mo, pinapanood ka niya. Mag-clap ka, dali. Clap mo, Johan. Oh. Oh, kinakausap ka ni Johan, oh. Huwag magbabato, matatamaan si Johan. Can't. Dali na. You call Johan. Sabi mo, Johan. You clap your hands. Dali. Dali. No, enough that one. Enough. Yan, sabi mo, Johan. Dali. You clap your hand and Johan. Dali. Johan. Oy. Hindi ganyan. Hindi ganyan nahulog yun siya. Sabi mo, yeah, clap your hands and Johan, call him. Johan, dali. O, tinan mo natin si Yono. Oh. Very good ang kuya. Oh, very good ka daw. Oh. Yan, clap your hands, dali. And then you call Johan. Dali. Oh, tinan mo. Oh. Huwag lalapit. Baka masubsuban mo. Johan. Ayan, Johan. O, matapak mo mukha niya. Johan. Huwag masyadong malapit. Maduduling siya. Johan. Oh. Johan. Johan.